Aton palakpakan an bagong mag-asawa, si Alisa Lee Jimenez Junior. Ano po, nandun na muna? O, tanggalan na muna. Di ba, ikaw, Nina? An primero nga balaan nga harok. Kiss the bride. Kiss the bird.